Hai sahabat sehat, sudah tahukah kalau TBC itu menular lewat percikan dahak di udara saat penderita batuk atau bersin? Sehingga kita harus paham etika batuk yang benar. Pertama, gunakan masker. Kedua, tutup mulut dan hidung menggunakan lengan baju bagian dalam. Ketiga, tutup mulut dan hidung dengan tisu. Keempat, jangan lupa membuangnya di tempat sampah. Kelima, cucilah tangan dengan menggunakan air mengalir dan sabun. Tujuan etika batuk adalah mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas, droplets, dan membuat nyaman orang sekitar. Banyak penyakit yang dapat dicegah dari kebiasaan batuk yang baik, terutama penyakit yang ditularkan melalui udara, airborne diseases. Maka sahabat sehat sebaiknya terus menerapkan etika batuk di mana saja, apalagi jika sudah terbukti menderita TBC.